Znajdź klucz i te szufladki otwórz. O kas tai gali padėti? Kto pomoże? Kiekvienas iš jūsų. Każdy z was. Nes jūs esate veidrodis manęs. Bo każdy z was jest, co patrzy w lustro. Lustro samej siebie, mnie. Wy lustro dla mnie. O tak. Aš matau save tavyje. Ja widzę siebie w ciebie. Tu matai manyje save, dalelę. Ty widzisz we mnie sobie część. To dieviškumo, kurį mes kaip sielą atsinešėme iš tą žemę. To, co my dostali w urodziny swoje. Juk mes visi ieškome savęs, sako, atrask save. My szukamy każdy siebie i mówimy, znajdź siebie, Nes mes norime būti laimingi. bo chcemy być szczęśliwi. O kai surandi save, tu tampi labai laimingas. I jak znajdujesz siebie, stajesz bardzo, bardzo szczęśliwy. Tu tiesiog tampi laisvas nuo visų įsitikinimų kvailų. I stajesz się wolny od wszystkich niepozytywnych myśli albo inne niepozytywność. Ir tai yra raktas į save. I to jest klucz do swojego środku. Ir tu kai matai žmoguje jo potencialą, I jak ty widzisz w innym człowieku jego potencjał, jeigu tas matymas įsijungia, jeżeli ty umiesz to widzieć, zobaczysz w jego ten potencjał. tu jame matai, bet jisai savyje nemato. Ty widzisz w nim, ale on tego nie widzi. Ir tu gali jam padėti. I ty wtedy możesz jemu pomóc. Kiekvienam gali padėti ir tu pasakyti, tu tai gali. Każdemu możesz pomóc i powiedz jemu, ty to możesz. Jisai sako, ne, aš negaliu, tai aš nemoku taip kalbėti, aš negaliu. Nie, ja nie mogę, ja nie umiem tak rozmawiać, ja tak nie umiem. Tu gali to nemokėti iš tikrųjų. Naprawdę, ty możesz tego nie umieć, Nes tavo talentas dieviškas yra kitoks. bo twój talent jest inny. Ir kai tu jam parodai tą talentą, I jak ty w nim odkryjesz i jemu pokażesz ten talent, jisai tada pradeda patikėti, nes mes visi esame labai skirtingi. i wtedy on uwierzy w siebie, bo każdy z nas jest każdy inny. Ir kai tu turi komandą žmonių su skirtingais Dievo talentais, I jak ty masz drużynę, ludzi z różnymi talentami, ir tai gaunasi direktorius. i tak wychodzi dyrektor. Tai viskas paprastume. Aš jums pasakysiu tik vieną. Atverkit širdį. Yra toksai gražus Jėzaus gerumo paveikslas. Ja wam Atverkit širdį. mówię, otwórzcie serce. Jedna porada, otwórzcie swoje serce. Viskas paprastume. Wszystko Nėra jest nieko. w prostocie. Mes Nie visi, trzeba wymyśleć siebie innym. mes Prosty visi, jest bardzo miły i fajny. mes visi esame dieviški, mes visi esame talentingi. Każdy z nas jest talentem. Tik reikia nuimti tas senas programas, tos įsitikinimus, tos, kurios kažkas pasakė, kad tu to negali ir tu patikėjai. Tak tylko wyrzućcie z siebie. Ktoś wam mówił, co ty nie potrafisz, ty nie umiesz. Kiedyś pomówił, ale ty wyrzuć to. Wyrzuć z siebie to. Man dabar liečia labai širdį, aš prisimenu save, Ja pamiętam siebie, kaip buvo iš tikrųjų baisu stovėti ir kažką sakyti žmonėm. jak tu na scenie było niełatwo wstać i mówić do was, do ludzi. Dabar aš jaučiuosi taip kaip sraigtelis savo vietoje. Ja teraz czuję się jak ten taki gwizdek, gdzie kręci się, to on jakby on jest tym przykręconym w miejscu, gdzie trzeba tym śrubkiem, jak tam, tak? Ir šitas kelias, būtent Nature Sunshine kelias, mane labai išlaisvino. I ta droga Nature Sunshine mnie dała wolność. Mane išlaisvino žmonės. I ludzie mnie
zrobili moją wolność. Nes tik per žmonės mes patampame laisvi. Tylko przez ludzi, których spotykasz, wychodzi twoja wolność. Ty stajesz się wolnym. Svajonė man davė kažką tai, ką aš pamačiau savyje. Svajonė dała, co ja zobaczyłam w siebie. Greta, mano angelas sargas, Greta, anioł mój, który dba o mnie jak anioł. ir kiekvienas iš jūsų, kurį aš atrodo nepažįstu, bet kai pažiūriu į akis, aš suprantu, kad jūs pažįstu. I każdy z was, jakby ja was nie znam, ale jak popatrzę w wasze oczy, wiem, co ja was wiem, znam. Ir kaip sako, aš pasakysiu, žinokit, aš tikrai esu tas, kas dabar kalbu. I naprawdę ja jestem tym, co mówię. Ir mums, kaip pasakysi, visata, Dievas mums sako, ir nieko nepraleisk pro akis tai, ką aš tau rodau. I Virginia doradzę, nic nie przepuść przez swoje oczy, jak życie tobie pokazuje. Nes visata kalba su mumi kalba Dievas, per kiekvieną jūs, per mane. Tak, bo życie rozmawia przez każdym z was. Ir kaip mes pamatome tą pasaulį už tos linijos, I jak my zobaczymy ten świat za tak długa linia albo ta krestka, tak? mes tada surandame save. No wtedy znajdujemy siebie Ir tada į pasaulį žiūrime visai į gyvenimą, žiūrime kaip į žaidimą. i wtedy na życie patrzymy jak dzieci grają na grę, na grę. Mes turime štai žemėje tik tai laiką. A w tej ziemi my mamy tylko czas. Ir savo energiją, kuri yra šitam gyvenime didžiausia valiuta. I swoją energię, która w tym życiu jest największa waluta. Kai mes prisiminsime, kas mes esame iš tikrųjų, Jak my przypomniemy, kim my jesteśmy naprawdę, gyvenimas pasidaro stebuklas. życie robi się cudem. Mes galime nugyventi dviem būdais gyvenimą. Możemy wyżyć życie dwa metody. Kad jame nieko nėra, Jak w nim nic nie ma, arba kad gyvenimas yra stebuklas. albo życie jest zaraz cudem. Dziękuję. Ir mes kiekvienas esame iš tikrųjų dieviška būtybė, stebuklas štai žemėje. Każdy z nas jest cudem, cudo świata. Ir šitas kelias, jeigu jūs pradėsite ir norėsite geriau gyventi, I ta droga, jeżeli wy chcieli lepiej żyć, tai čia yra šitas kelias. to jest ta droga neišsenčia. Čia yra viskas, ko reikia fiziniai kūnui. To jest wszystko, co trzeba dla fizycznego ciała, Ko reikia širdžiai co trzeba sercu ir protui. i temu umysłu. Ir kai mes viską tai sujungiame, I jak wszystko to złączymy, gaunasi direktorius. robi się dyrektor. Linkiu kiekvienam iš jūsų patirti savo dvasinę kelionę šitam kely. Życzę wam poznać tę piękną drogę neišsenčia. Ir paimkite iš čia viską, nes čia yra visko, ko gali gauti per geriausiam universitete. Žmonės yra didžiausias universitetas. I tu powierzcie wszystko, nie kropelka, a wszystko, bo uniwersytet jest najlepsze ludzi, od których możecie pobrać wszystko z uniwersytetu. Atidarykit širdis. Otwórzcie serca, Viskas, ko reikia. wszystko co trzeba, tylko otworzyć serce. Labai jūs myliu, Bardzo gerbiu. kocham, Ir żałuję, labai džiaugiuosi, kad esu čia be galo, žinokit. Tai yra jestem mano, bardzo szczęśliwa, że jestem tutaj. kaip sakau, mano gyvenime vienas duris Dievas uždarė, Jedne drzwi życie zamknęło do wilki, ir kitas atidarė. ale drugie otworzyły. Ir aš visą laiką dėkoju jam už tai,
dziękuję światu za to. Ir dėkoju ir esu priėmime, nes tai yra geriausias jos sprendimas. I przyjmuję to, bo świat mnie dał najlepsze decyzje albo to, co miał dać najlepsze. Ir viskas, atidarykite širdis. Otwórzcie swoje serce. Tai yra labai paprasta. To jest bardzo proste, Tikrai paprasta. bardzo proste. Tiesiog būkit savimi.